Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ayuhat talabah rahimani wa rahimakumullah. Fi hadhihi al-fursah sanata'allam wa natakallam an kutubi sittah. Pada kesempatan kali ini insyaallah kita akan mempelajari kutub sittah. Apa saja itu? Yaitu Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Jami' Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah. Nah, ya ikhwan, kita akan melihat kepada tulisan bahasa Arab. Al-Ummahatu Sitt. Pada halaman 73, Al-Imam Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin beliau menjelaskan tentang Al-Ummahatus Sitt, yaitu Al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai dan Ibnu Majah. Namun beliau di dalam kitab tersebut tidak mengurutkan. Wa yutlaqu hadzal wasfu 'ala al-usul at-taliyah. Dimutlakan usul-usul berikut, yaitu pertama Sahih Bukhari, kemudian Sahih Muslim, kemudian Abu Dawud, Sunan Abu Dawud, kemudian Jami' Tirmidzi, kemudian Sunan Nasai dan juga Sunan Ibnu Majah. Nah, kita berkenalan yang pertama kali dengan kitab Sahih Bukhari. Di situ dijelaskan tentang Sahih Bukhari. Hadzal kitab samahul muallifuhu. Nama kitab ini dinamakan oleh muallifnya sebagai As-Sahih, Al-Jami' As-Sahih, yaitu Jami' As-Sahih. Itu nama kitabnya. Nama lengkapnya adalah Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi wa ayyamihi. Tolong ini dihafalkan. Nama aslinya adalah Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi wa ayyamihi, yaitu kumpulan hadis-hadis sahih yang bersanad dari hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sunnah-sunnahnya dan hari-harinya. Wa kharrajahu min sitti mi'ati alfi hadisin, dan beliau mengeluarkan sebanyak 900.000 hadis. Wa taiba rahimahullah fi tanqihi, dan beliau rahimahullah taala capek atau lelah dalam mengoreksinya, memperbaikinya. Wa tahdzibi, dan mengurutkannya, merapikannya. Wa taharri fi sihhatihi, dan beliau mengoreksi, memeriksa dalam kesahihannya. Hatta kana la yadau fihi hadisan, sehingga beliau hampir-hampir tidak meletakkan suatu hadis illa ghtasala, kecuali beliau mandi, wa shalla rakaatain, dan salat 2 rakaat. Yastakhirullaha fi wad'ihi, beliau meminta pilihan kepada Allah dalam meletakkannya. Walam yadau fihi musnadan, dan beliau tidak meletakkan pada sahihnya suatu hadis yang bersandar, yaitu yang bersanad, illa ma sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kecuali apa yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini namanya hadis-hadis usul. Kalau hadis-hadis furu', nanti baru ada yang tidak ada sanadnya, mu'allaq. Dan beliau mengatakan, Syekh Utsaimin mengatakan bisanadil muttasil, dengan sanad yang bersambung, yaitu sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi tawaffara fi rijalihi, yang terkumpul pada rawi-rawinya al-adalatu wa dhabtu, yaitu adil dan juga dhabt. Adil ini dalam agamanya, dia jujur, dia amanah, kemudian dia rajin melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, namanya adil.
Tapi orang adil belum tentu dia dhabt. Kalau dhabt ini adalah tentang hafalannya. Hafalannya mutqin atau tidak ini didhabt. Ada orang yang adil tapi tidak dhabt, ada orang yang dhabt tapi juga tidak adil. Makanya dahulu Al-Imam Bukhari tak kala mau berguru dengan seseorang, mau ngambil hadisnya, melihat orang itu ternyata hafalannya kuat, hanya saja kurang adil. Meskipun dia dengan binatang, manggil binatang, udah datang, nggak ada makanannya, maka sama Bukhari ditinggalkan, nggak mau mengambil hadisnya. Itu kehati-hatian Al-Imam Bukhari. Wa akmala ta'lifahu fi sittata asyara aman. Dan beliau menyempurnakan tulisannya selama 16 tahun. Masya Allah, lama kan? Karena memang beliau koreksi, beliau hati-hati, beliau teliti. Summa arradahu ala al-imami Ahmad wa Yahya ibni Ma'in wa Ali ibni al-Madini wa ghirim. Kemudian beliau memaparkannya, menyodorkannya kepada Imam Ahmad, Yahya bin Ma'in, Ali al-Madini dan selain mereka. Fastahsanuhu, mereka semua guru-gurunya menganggap itu bagus. Wa syahidu lahu bisihah, dan beliau mereka itu menyaksikan pada kitabnya Imam Bukhari itu sahih. Wa qad talaqahu ulama bil qabuli fi kulli asrin, dan sungguh para ulama mereka menerima pada setiap zaman, setiap generasi. Qala al-Hafidz Adz-Dzahabi, al-Imam Hafidz Adz-Dzahabi mengatakan wa huwa ajallu kutubil Islam, dan ini adalah kitab terbaiknya Islam. Wa afdaluha ba'da kitabillah, dan paling bagusnya setelah kitabullah, paling bagusnya. Wa adada ahaditsu bil muqarrar, dan jumlah bilangan hadisnya kalau diulang-ulang, yaitu maksudnya Imam Bukhari membawakan satu hadis di bab ini, nanti bawakan lagi bab yang lain, di bab lain untuk istidlal. Berapa? Sab'atun wa tis'una wa salasumi'ah wa sab'atu alaf. 7.397. Ini diulang-ulang. Hadisnya diulang-ulang. Wa bihadzil muqarrar, kalau tidak diulang hadisnya semuanya itu isnani wa situmi'ah wa alfa hadisin. 2.602 hadis. Kama harrara dzalikal hafidzu Ibnu Hajar rahimahullah, sebagaimana ditetapkan oleh Ibnu Hajar yang mensyarah kitab Sahih Bukhari dengan nama Fathul Bari. Beliau mengatakan ada jumlahnya kalau tidak diulang 2.602 hadis. Nah, kita perkenalan dengan penulisnya. Al-Bukhari ini bukan nama ya, ini nisbah. Namanya nanti Muhammad. Wa huwa Abu Abdillah, beliau adalah berkunya Abu Abdillah, bapaknya Abdullah. Namanya Muhammad bin Ismail, Muhammad anaknya Pak Ismail, Ibnu Ibrahim, dia cucunya Pak Ibrahim, Ibnul Mughirah, kemudian dia buyutnya Mughirah Ibnu Bardisbah, canggahnya Bardisbah. Al-Ju'fi maulahum, ya Ju'fi sebagai maulanya yang diperdekakan. Al-Farisi al-asl, asalnya dia atau beliau ini orang Faris, orang Furs itu orang Persia. Ulida di Bukhara fi Syawal, beliau dilahirkan di kota Bukhara pada bulan Syawal sanata arba'in wa tis'in wa mi'ah, tahun 194 Hijriah. Wa nasya'a yatiman, dan beliau hidup dalam kondisi yatim, tumbuh berkembang dalam kondisi yatim. Udah meninggal bapaknya. Di yatiman fi hijri walidati, beliau diasuh oleh ibunya. Wa bada'a birrihlati fi talabil hadis, dan beliau mulai melakukan perjalanan untuk menuntut hadis sanata asyara wa mi'atain, tahun 210. Berarti umurnya beliau berapa? Dari 194, kemudian baru beliau melanglang buana tahun 210, sekitar 16 tahun. Wa tanqulu fil biladi li talabil hadis, beliau berpindah ke negeri-negeri untuk menuntut hadis. Wa aqama fil Hijaz 6 sinin, beliau pernah menetap di Hijaz 6 tahun. Wa dakhala Syama wal Misra wal Jazirata wal Basrata wal Kufata wal Baghdada, beliau pernah masuk ke Syam, Mesir, Jazirah, Basra, Kufah, dan Baghdad. Wa kana rahimallahu ghayatan fil hifdzi, dan beliau adalah orang yang puncaknya dalam menghafal, kuat dan cepat hafalannya. Wa dzukira anhu, disebutkan tentangnya, annahu kana yanzuru fil kitab, beliau itu melihat kitab fayahfaduhu min nadratin wahidatin, beliau melihat kitab sekali pandang langsung hafal. Wa kana zahidan,
wa wara'an. Beliau ini orangnya zuhud, jauh dengan masalah-masalah yang haram, ya, jauh masalah dunia. Wa wara'an, dan wara', jauh dari hal-hal yang sia-sia. Ba'idan anis salatin wal umara. Beliau jauh dari pemerintahan dan juga para pembesar, para pemimpin-pemimpin. Takut nanti fitnah dunia atau jabatan. Syuja'an, beliau pemberani. Kalau hak katakan hak, kalau batil batil. Beliau bukan orang yang penakut. Syakhiyan, beliau ini orang dermawan, ya, suka sedekah. Athna alaihi ulama'u, para ulama memuji beliau fi asrihi, di zaman beliau, wa ba'dahu, dan setelahnya. Wa qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad pernah mengatakan, ma akhrajtu Khurasan mithlahu, tidak ada yang keluar dari Khurasan orang semisal beliau. Wa qala Ibnu Khuzaimah, dan Ibnu Khuzaimah pernah mengatakan, ma tahta adimis sama'i a'lamu bihadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada di bawah kolong langit ini yang lebih tahu dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala ahfadu, dan tidak ada yang lebih hafal, min Muhammad bin Ismail al-Bukhari, dari Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Hafalannya kuat, ya, mutqin. Wa kana mujtahidan fil fiqh. Beliau ini orang yang ijtihad, mujtahid dalam masalah fikih. Mujtahid mutlak beliau. Walahu diqqatun ajibatun fi istinbatihi minal hadis, dan bagi beliau memiliki ketelitian yang menakjubkan, yang mengherankan di dalam istinbat dari sebuah hadis. Kama tashhadu bidzalika tarjamuhu fi sahihi, sebagaimana kamu saksikan yang demikian pada biografi beliau dalam sahihnya atau dalam judul-judul kitabnya. Beliau membawakan kitab apa, itu judulnya, itulah faqihnya Al-Imam Al-Bukhari. Namun di akhir kehidupan beliau, ya, terjadi fitnah, akhirnya beliau ditinggalkan oleh para muhaddisin, tinggal beberapa orang yang bersama beliau. Tufiya rahimallahu fi Kharteng. Beliau rahimallahu meninggal di Khartang. Baldatun ala farsakhatin min Samarqand, yaitu negeri yang berjarak 2 farsakh dari Samarqand. Kapan meninggalnya? Lailata Idul Fitri sanata Sittin wa khamsin wa mi'atain. Meninggal pada malam Idul Fitri tahun 256 Hijriah. Jadi umurnya berapa coba? Tadi lahirnya tahun berapa lahirnya? Al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari tadi lahirnya 194. Sekarang meninggal 256. Ya, ini berapa berarti? 256 dikurangi 194. Nah, berarti umurnya beliau sedikit, ya. Berapa? 32 tahun? 42 tahun. Anisnaini wasittin. Oh, berarti di sini disebutkan, ya. Anisnaini wasittin. Berarti 62 tahun, ya. Illa salasata asyara yauman, kurang 3 hari. Waqad khallafa ilman katsiran, sungguh beliau telah meninggalkan ilmu yang banyak, fi muallafati, pada tulisan-tulisan beliau. Rahimahullah, semoga Allah merahmatinya, wa jazahu anil muslimina khairan, dan semoga Allah membalasnya untuk kaum muslimin kebaikan. Semoga Allah membukakan surga untuk beliau dan juga menerangi kuburannya. Demikian pada pertemuan kali ini kita membahas Sahih Bukhari dan juga terjemahnya Al-Imam Bukhari. Demikian yang bisa kita sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.